ciao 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 oggi bezzaletta cover sposini amore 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 sono tornato amore dove stai sto nel bagno un bagno caldo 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 brava bravo amore fai presto fai presto che non ce la faccio aspetta ho capito hai voglia di vedermi sì tanta voglia ho tanta voglia di farti vedere tanta voglia mamma mia mi sento emozionata amore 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 sì amore dimmi cara chiudi le persiani chiudi le porte chiudi tutto aspettami aspettami a letto sì amore fai presto vieni corri è un momento siamo a fuoco aspetta amore amore cara cara si amore come stai bello sei nel letto amore sì tesoro sono il letto mamma mia ho chiuso già la persiana bravo amore ho chiuso anche il portone brava ho mandato via la domestica brava ho mandato tutti brava cara si amore sei mcci rovisi dalla provvedere gente orif heißtformazione cinque libri di cara sì stiamo proprio al buio sì ti piace l'orologio forfarescente ciao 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 telecomandino alla radocchia ciao ciao